Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi karunya Hamsul Cingir Sibadu Baru. Edisi dina ki adalah edisi Selasa ya. Dina kita akan ke Jogja. Ngapain? Ngapain? Takone ngapain? Ketemu bae. Ki persiapan prepare siap-siap nunggu patir-patirnya pada teka karo jemputane ya. Karena kita artis, pantaslah dijemput. Ya orang. Dan di sini aku juga udah bersama temannya urung kabeh lah, urung kumpul ya. Jadi kayak lagi siap-siap ada adus yang mikir konadus tadi adus aslinya aku adus oke. Tapi konadus ya wis nyong adus bae gitu. Kita akan melihat siapakah yang ada di sini. Nah, salah sijine Mas Dekol. Duis tentene rocker banget. Keren. Game Badok pagi hari ini. Kopi net 2 gelas. Dan tidak asing lagi bersama sang halo Mbak. Mbak siapa ini? Anis. Oh iya, kita untuk vlog nanya ke pemain baru. Ya arep melu Jogja apa-apa. Ngapain apa? Motolan. Harus apa? Ya Jupiter harus ditopang ketemu. Harus apa? Bareng mana? Apa? Harus apa? Aku ada sulit. Wih, karunya Oke, gue bae dilanjut. Jare miki Anis karunya Jogja ngapa bae dititiki kok ya. Secara karung tadi batir-batir itu kan. Jangan lupa deh. Oke guys, ya wis rampung ya. Iki nang lokasi pembuatan film. Iki tempe miki karo sop buntal. Siki agi nang lokasi Jogja. Persisnya Candi Mas, pojok kopi ya guys. Ajak kalian guys. Perjalanan jauh mampir ya. Untuk menghilangkan rasa dahaga kalian bersama kopi hitam dan secangkir teh ya. Langsung bae pemainnya. Ketemu pesur kalau Pak tuh. Mas gawe. Gawe. Berjumpa lagi bersama Matamu kok jarku ditinggal kae kali promo.
Oke, sekarang lagi di Candi Mas. Ini sebagai profnya ini, Prof. Gimana Prof? Prof Komsul. Aman. Aman ya. Aman. Panjangannya ini proposal. Ya. Profesional. Profesional. Oke, oke. Oi. Hah? Nyabut kue lambe. Lokasi pertama nang Universitas Mercubuana Yogyakarta ya. Nah, ini lokasi syuting pertama ya. Si penting push up. Iki kami dinti. Masih bersama Cingire di Candi Mas Purwokerto ya. Candi Mas Jogja ya. Melanjutkan sampai malam. Masih bersama kru-kru ternama Dekol, Ropok. Mas Brun, Mas Cika Dipana, Mas Kuta, Mas Dodos, dan Emang kudu. oke, dan Bukaji, Mas Ganteng, dan masih banyak lain. Iya gue. Itu langsung wedi aku. Oke guys, terima kasih yang sudah mengikuti Cingire syuting di Jogja di Candi Mas. Penutupan atau endingnya di Jalan Malioboro ya. Masih ramai banget, ramai sekali dan cukup ramai. Terima kasih yang sudah support, yang sudah bisa. Ini itu namanya ya ada Jalan Malioboro apa di 0 km. Oh ya benar, ini endingnya di 0 km sini dah. Termasuk daerah yang sangat apa namanya apa nek sing bersejarah berjalan Museum, monumen, intinya bersejarah ya, legend, Legend of Eng apa iya. yang Ini kayak Jogja. Jogja Nis. Jogja Nis, Nis, kandani Nis.
Ini kepriwe dak dikatakan bersejarah orang Di Jogja, di sini banyak mahasiswa. Cantik-cantik. seperti kamu. Princess sih. Ya, ya. Kok nggak ada yang seperti kamu, Sul? Kamu udah gak cantik. Cantik banget. Calon istri. Oke, segitu saja ya penutupan Cingire di Jogja bersama Candi Mas. Jangan lupa hari ini kalian bersyukur karena bersyukur tidak akan mengurangi rezeki Anda. Oke, di mana-mana tempelnya.